I hear say one 419, e dey Facebook. 4120, e dey Facebook. 419. So as I come across and I say, ha, I no get work. I no know, as usual. As usual now, I no dey work. I never dey work. Na school I dey go. But for the moment, I'm at home. In next 2 weeks, I'm going back to school. But e no stop me from my amebo work. Oh. E no stop me from my amebo work. Please, guys, kindly share this video with love. Share with love. Share with love. Share with love. Make una no vex, I send him. I send back. Because I just want for enter, two for enter one page. So, as I cut one, people feel say I go back. So I need to enter with one. That one na for Dugudu. Dugudu, oh. Our Dugudu. Yes, Dugudu. Please share this video with love. Una wey say una no like the music, me, I love am o. Now you know say I be disaster. This Rasta baby, na I be. Na something like that I dey like. No be for una o. Make una go see, make una go listen to. You are the treasure that I seek. You were close to me, yet I did not know. The love that I seek from many years was right beside me, yet I couldn't feel it. Now you know. When I close my eyes, if na love you see, dey come. When na sorrow, me, I don't know. I see you coming to me, my God. I didn't know that it was to hurt me again. Ah, to wish. When I preserve love, to flow you. No be so they sing am. My girl, my angel, I thought it was an everlasting love. Now you know. But you see me, but it hurt me to see you go. You make me cry. When you say you were going, I cry. When you left me, your love, I wish I could hold you close. Ah, once again to, now you know. Or go listen to Jesus is a winner man. Jesus is a winner man. Jesus is a winner man. A winner man. Oh, now you know. Now wetin I like now play. Dugudu, Dugudu, Dugudu. Sweet boo, you are welcome, my lovers. Please, wanna share this video. Dugudu, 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 Dugudu. Oh, we love Dugudu, Dugudu, Dugudu. Una no love Dugudu. Make una go sing Hallelujah, Merite o. Or una say una responsible, we no responsible, I agree. Who do your come out, e better pass who dey do vaga it. Hallelujah, Merite o. Osaeru, why I swear. Na Dugudu. Dugudu. Now we love Rastafari. Nothing dey sup. Okay? So my people, make una come listen to 419. 4120. No be me talk am. I come across am. Ah, which one I go play? Na two o. Wait. Please, guys, share this video with love as you are coming in. Well, almost 100 is watching now. 100, 102 is watching now. 102, share, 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 share. My Dugudu. I just finished my Dugudu. Dugudu, Dugudu, Dugudu. Oh! Dugudu, Dugudu, oh, Dugu, Dugu. Wari yen. Me gbe yori mene, me I don dance for my Dugudu. Okay, wow, see my pupu, see as I set am. Wow, I be like Korah, see my pupu be like Korah as I take position for the Dugudu. Wow, what a pupu. Nice pupu. Now people wey get pupu, they like Dugudu. All those ones wey no get pupu, they no dey like am because na hallelujah. No stop una, una no do to vaga. Yes, so e pain them. E pain them. We know how to pain them. E pain them. Ah, make them die. Eh, Dugudu, please share this video with love. Share with love, share with love. Make una come here 419. I come across and wetin I dey see now, I dey carry. Ọmọ family yahoo. Ọmọ ẹgbẹ́ ti ìwọ rẹ. Okay. Okay. Tell us wetin Vera do before I play the record wey I get for Vera. Please share this video with love. Thank you, my love. Oh. Una when e dey talk say na lie. Eh? Na lie go kpai una. Okay, no be lie o. I see the video. If you go the page, I see the video for the page. I come dey think say maybe na e just na e lover. E do am for free. I no know say na money. Please share this video. Share this video. Okay? share, share, share this video for me. Okay? No be fake. I see the video. I no see that boy for Enoge platform. Wait, make I first bring the page. Bring the. Wait, wait, wait. Una wey dey talk say na lie. Eh? Wazua. See, una no come across this page, this music for. No, what I'll use am do church video. Una no go see am well. Una no go see am well. I don't know as I'll take break am. Una no go see am well. Wala o. Oh, wa show. Na real, na real news. Na wetin I see, I dey analyze o. 419 everywhere. But why una no dey practice wetin una dey preach? No wahala. As una dey put red dead, I go know say una attention is here. Who cares? Una cry me river. Put red dead for me. I go know say una dey here. No, no, she gbelu wa. Why should Uche make 419? Ole buruku. Ole 800 for 120. 419. Please share this video, pain them. Please make this video, make 200 people share this video. 200 share. 100 and something is watching. As you are coming in, share, share, share. Let this video go viral. No be only they go dey forge lie when you go dey go viral. This one na pure. I go use am do video later to prove to una. Go put the boy. I go no worry this boy. The promotion wey you go pay for because of Vera, I go promote you for free. I go promote you for free because if I put your this thing, people go see am na free. Now make you come here, come share this video for me. If not, Ogun Yamugbo. If not, if I want show am, I'll cover your name. Come here, come share this video. If not, if I want publish am, yeah, wa go, we wa cry, wa move anywhere. Because na money 100 euro. Now you go pay for Vera to post you. So this video, if I post am, your face go go viral. So you come here. Yeah, wetin be the name of the boy? Wait me and find am. I no get the name. Later I go call your name. Na free popularity I wan give you. So say you come here, you no share am. Emi o gbo e, egui. Eh? You come here, come share am. Free popularity. You dey feel me? No be money you go pay for Vera. Eh, no be money. So na free because of Vera. Because you see, oh, why you off? Oh, now why I comot am? Connected. His sister dey insult my children. So gawa we ne saka epuete gbele gba here. So this free popularity, get that boy, you come here, you come give me star. Star! Because na free popularity, I'll take post your name. Now you no get it on free. Because I have now my market, it go wrong. You dey feel me? You come share this video. Please share this video before we start. 150, 150 reduced to 145. Wetin dey worry una? Mona, share the video now. Share am. Share this video for me. Thumbs up to this video. My puppies in here crying away. All proud mom. My, yeah, my Mary, Mary, you guys are welcome. Please share this video. Share am. Get that boy when I wan give free popularity today. Come share this video. Na renu to share, because popularity when I wan give you, you no get view wey you I go get. People, because I dey see some goats. Some goats dey talk say na lie, dey lie, say na fake video shop. Una wey dey talk say Sarah Kpekus na lie, you dey craze. Me, I give am free popularity, and na money una dey collect from people own. Wa only money amo gungbu wa we wa mo gungbu yere ya. Una want me I dey swear ogun for una. Wa only mo gungbu wa. Wa only mo gungbu wa. Una no know how many video Sarah get when e don take nyapoto for social media. I be Benin make dem kpai. Una fake, how e take be fake? Una never see video wey e dey put one for say, me Facebook permit me to talk. Ah, because reality gist, you are welcome, my love. Ah, because na, una no see am. When you, wa ma beg ya. How e take be fake? I be na me o come put hand. Na fake video come put hand for inside. Dem come still do her voice say, I be Benin o. Make dem kpai. I be Benin o. Make dem kpai. But na screenshot here, no problem. I be Benin o. Make dem kpai. Na Photoshop still do that one. Oh, God, but una think say na here, we no dey lie o. We no dey ask for person information. Na wetin we come across on social media, na we dey carry. Please share this video, share this video, share this video, share this video. Eh? Okay, because e no be my own. When una see my own, you go screenshot. For my own, because when I do like this, I do like this. I wear bun short, I do like this. She go screenshot and put dog. Na that one be real. Or the one wey na for wear bun short, come dey do like who drink. Na that one be real. Na that one na dey call say na real. Enyo gbeluwa, oni amogun gbeluwa. Where is all those useless commenters? I no dey block una, na una comment I dey remove. Which one be fake for inside? Everything na fake. This boy, they say the news na fake. All of the 419 na fake. Enyo gbeluwa. I'll do, because of una, I'll do 3 minutes video because I just come across the picture. And I first see am, a lot of una wey dey follow and dey clap for them. Po, po, po. Una no see the video when he post am years back. No mind them o, the video dey your phone. No mind them o. Because say person no fit post am for wall. May e be say Facebook, una no know say Facebook dey put restriction for Kpekus and Gbola sound and the video. Because, okay, you want me that because of una, me I go prove am to una. Me I come lose my page because of I wan prove. Abi? Una no dey hear. Eh? She no see Gbola. The day when she no see Gbola, she drink. Person wey dey call person drunkard. Come dey shook hand for our Kpekus, so mami kiau. Eh? Na people like that wan come talk to me. I no be drunk, I no be ole Morocco. Na make pikin dey for Dutchland. Irresponsible mother, no pikin no dey with them. All pikin wey irresponsible mother born, e dey with government. Any single mother you meet in Dutchland that have children with them is a responsible mother. They are not a drunkard. They are qualified. Dutchland, e be like say we dey go school before you can be a mother. No be Spain and Italy, or anything wey you like. You do pikin, nothing they ask you. Germany, abi una no dey hear as they take dey collect pikin from Dutchland? Una no dey hear? People wey e dey social media, Orion Bad, they don collect pikin before. 7 months, na pikin take dey with government. Ya buy wey dey sanga me ogun pa me. Na him wife use the man tell me, yari be bore mata mami. When he pour hot water for Orion Bad body. Eh? Una dey craze. I no dey lie for my page o. I no dey lie, na make am. I dey talk with boldness, nothing dey kpa. Na wetin I come out. They go say na lie. This one wey we still carry, no worry. Una no tell me say una no see am wey only 4120 post the video. If I still bring proof to una later, I will give una proof. Ole buruku, oshino, 4100. Awole, when you dey preach what they don practice, he say he no dey collect money, oh, he no dey collect money. You collect 100 euro from person, it's not enough, and you no post the video. Why una dey thief? This organic cream wey I dey work for, I work for, I no una contact Pleasant Neneni, or where if anybody need the video, go and send a no get. WhatsApp, I tell you, even me, I get am. I hear. You know how many me call when I get for when it concerns Sarah. And the painful part, Ekia Queen Toto, na him come dey even dey send that for me, send me how many blue film. And she forget say her own even pass Ekia Queen own. Her own when she for buy view of 11,000 view. Na only once I Toto go viral. That time they feel say na good Toto. They no know say na taban. Na only once I Toto go viral. And if na real viral Toto, how you go get 11,000 followers? For 11,000 view. Eh? Do not hit 10,000, 5,000 in one day followers. Eh? Wetin dey worry una? Why una no dey believe? Why una no dey believe? Ah, why una no dey believe truth? Una no like truth. Una think say na better person una dey call mentor. Those two people una dey follow. Na people wey don taban. Me, I come social media with my Toto. E get one boy wey that time, you know, I be single mom, I need to flex. You know, get that thing. I need to flex. So how me take on social media? Me, I come tell una, me, I no dey fake my own. I make them know I be nuisance for social media. 'Cause see, I no get shame. The only shameless single mother for this social media wey no dey lie, na I be. When I take on social media, I take on social media. Get one boy wey be presenter at that time, you know. He just see me, say I fine, I fresh, man. This thing he do like this. Or wait how now. Now he carry me so tell as I fine reach. That time fresh. He say my this thing. He say they no go do me hard though. He do me, do me, do me, do me. No worry, on the level. On December 4, I'll do anniversary for him. I go do anniversary of our video wey we take, when I take go viral. Why I go forget that kind of video when you see the beautiful smiles on our face? It was in love then. I was in love. Oh, Kobe, oh, can I prophesy? With the smiles in the face, you will see that he's in love. He was in love. He said, "No, my toto too sweet." He open page for me. My first, my YouTube when he hack, he give me 2,600 without 1 euro, no come out. Una dey feel me? Una dey feel me? He no do me hard though. He say, "Wow, this one no be toto wey they go to hide." Say this girl need to go viral with her beauty, with her boldness. He see it in me. Can I prophesy? Eh? He open page for me. I go viral. Then I go sabi the work. You know? Can I prophesy? So na so I take come. Na that one that they see, they talk say, "I do vaga, I do vaga for," and the favor me na Bola when he carry grace. Oh, come. Come, Bola when he carry grace. How many of una man don use 2,600 to vaga? Me, I enjoy am o. I enjoy am. Please share this video. I come. I release. Iwa re. Ire. I come now. I come. Baby, come for my mouth. I come. I pour. Iwa re. God bless the Bola, the Kpeku, the mouth that makes me come. God bless all the mouths that make me come. Na mouth you get. Because no be your mouth dey make woman come. Can I prophesy? Please share this video as I'm talking. So na that one they call the talk, oh. As I look, I said the journey was K-leg. Now I reason, I say, my people, eh? Wetin woman go do? I talk to motivational speaker. I say, ah, this Bola no go come go back area. Oh, why I go viral? So I choose my toto where I go viral. Now, I see, next, now my toto grace. Now see they carry me, they waka. Now Sarah they recognize me toto when he carry grace. Now I carry, can I prophesy? Toto when he carry grace. Toto when man no dey do right. Toto when man dey carry to public. Toto, oh toto, toto. God bless all the toto when he fit dey achieve their dream. God bless all the toto when he dey go viral. God bless all the toto when he dey get benefits. God bless all the toto when man dey lawyer for. God bless all the toto when man dey carry come public. Na toto when he carry grace, na carry. I only lay na go free. I will na your do no infinity. Infinity. God bless that mouth that make me come. Frank, I lawyer for you. I swallow for you. That man you be. E no easy. E take by the grace of God before I come. E takes by the grace of God. Oh, come here. Sarah, come here. I beg you are. Lare nu gbe o. Do here no hoyare. Nu sungu ve dene wero wa. Can I prophesy? Sarah, are you mad? I'm talking, you are sleeping. Woman, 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 woman. I want beg you are. Where you don't come. Apart from the old man, talk me wa ni wa tie. Which taki dey suckalize your tutu? Which taki dey suckalize your toto? We no taba, we no gbara gbaru your toto. He don even go reach Senegal, India, Senegal, Liverpool, Austria. If I je owe o, uwe giro, uwe no gbe international toto. No grace when the toto carry. Toto when he no carry grace, no be toto. Sarah, come here, no to come and uwe uwe we ya o. Opo say your toto don waka all over the world. Have you hit 1 million followers with your toto? Can I prophesy? Thank you for the star. Titus, Jitos. Yes. Wetin your toto don do for you? Opo say he never carry grace. The toto don waka all over the country. Is that one a toto? Can I prophesy? Ha ba ba ba. Aya ka go bo bo ga wa. Say Sarah me ha wa be you are. When you are talking to my kpekus, you lawyer, I wa be you are. You dey craze. My toto never come out. I don use am go viral. What of if my toto come out? I will be Korah. Are you stupid? Like seriously? Like seriously? Like, oh, who is Frank? Frank is adorable. Go and follow my love. He watch. No joke worry. I promote. Adorable, no adorable. Adorable, yaji. Adorable, your mete. Can I prophesy? Esera wa be you are. Odoluweji no, Odoluweji ni me ya. Ah, Jesus, my toto. Come now, I'm go grace. Now my toto carry me go Nigeria. Uwene, oh, yera eme, oh, we no cool. Oh, we no cool. Imu we no cool here. Frank, you are actually for you. Now, man you be. He take a real man to make a woman come. Ire, awa be you are, Sarah. Ah, Dudubaka. You're all full everywhere. India, Ghana, Nigeria. Your toto do waka. Ohiane. Omeri 1 million view nu. Ogi meme ilati ame go viral ne. Uhe segbe. Toto dey pass toto. Toto dey pass toto. Toto dey pass toto. No be your toto be toto. Toto, when he give me 50,000, almost 52,000 followers. That is the toto. Now toto when he buckish. Now man dey loyal for. Toto, when he reach toto, now woman dey carry come public. Toto, when he sweet, ah, now man dey bend down. Now toto man dey, ah, what be you are? Come, Sarah, look here, oh. I enjoy, oh, Iware. Oh, Iware. Wa we mi wa gbe, I be follow that my Odolueji, Odoleji. Ah, wa be you are. Oh, Ije o, love your man, they make kuma come me. Oh, come here when I want, my God have mercy. You never see anything. Women, me, any. Women, me, any. Carry me like your toto carry grace. Toto with grace. No be say toto go ya waka, he waka, go reach to every day, and every day they do him every time we remember see you, Sarah. Oma, then you know, oma, you go, go me, we go laere o. You go laere. A popularity now. Oh, come here anywhere my face, that you buy. You go. Oh, go, go. Abibini mete da. Abibini mete, oh. Abibini mete, oh. Abibini mete. Abibini mete, ah. Abibini mete. Abibini mete, ah. Abibini mete, ah. Abibini mete, oh. Oh, yeah, thank you. Oh, yeah, thank you. Oh, yeah, thank you. Agu esi mi obi edo zua. Agu esi mi e. Who dey follow you dey drag Bini? Abi Bini. Abi Bini. Are we a man when you dey call me drunkard? Adokpa. Iwule o. Iwule o. Iwule. My cloth don fall. My cloth don fall. I no see you fix my wardrobe. May I arrange my clothes? I love this. I be Bini. Ask me. Why don't love me? But come ask me. Who dey follow Sarah dey drag Bini? Agu esi mi. Agu esi mi to who come and raw. Agu esi mi ole kaikai. Agu esi mi ole Morocco. This place I'll cut am. I'll repost am. Ijo, no me no gwesi nye. Ask me who dey follow dey drag Bini. Ask me Omozuo, Okon, Okon Ria, Okon Sowe, Abi Bini, eh? Agu esi mi ole Morocco. Who dey follow you dey drag Bini? Hear that video. Hear that video. Paris, you guys are welcome. A video ni wo. Who get am? Who get am? I'll come and call replay. Who know me? I'll use that video, do video. E no get la wo say dem eh. Oh, video ni suppose ni do no no gwesi ni eto. No gwesi ni eto. Ni do no no gwesi ni. Who dey follow and dey drag Bini? I need to know. Iyo ni yo eh. I greet you now, my Charlie. Please share this video. Share, share, share. Share. I want bear yeah, what way? I go beat you. I go beat what you want to beat me to forget in PC dey months. No be to when you carry grace. How many presenters don come toast? You have toast to wear. They fit talk to you because they know say yes, maybe for the back for them. But here I wear news house. Okay, I munu you wear you no taba. Who no any Bini boy when he put mouth for that your toto. You are a stupid man. Toto when everywhere everybody does the public toto. Now you won't go so no ye munu jo. Ha! Ha! Abi na boo boo wey you no for my this thing, na only bone short I wear. When I wear shirt wey e be like this. Na belle wey e fine, na woman dey open. Upon say double, I wear shirt wey e be like this. I come wear bone short. Finish. But she see, na that one dem dey talk say, I pray o. My toto no dey social media. Sport, when you are doing sport, you wear sometimes na oyibo na, you no see wetin Korah dey wear. Ah, wa be you wa. Wa be you wa. False. Dem go screenshot am, come dey edit am. Na bring my toto, bring my boo boo. Ah, wa be you wa. For say toilet for me say proud mom, teach me how you take dey give them. Before man come carry you open page for you, know work wey I work. You know as I take sit down, kutu gbẹ. Go ask Frank na him make so sir. Na me dey teach person. Ẹ ọmọ mi wẹ rie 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 una swear. Rie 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 una swear. Easy make dem swear person. Before man carry you come out on social media na ya. Awe no. Igbe wa mẹ. Igbe wa mẹ. Igbe wa mẹ. Ọmọ easy o. Ọmọ easy. Awa be you awa sera. Wa sun we ne we ro kwa. Wa gbe o idiot. Share this video. Mama Joy, you are welcome, my love. Idiots. Nene Titi 419. Your man go just see you when you know say na presenter. But forget any guy to know any time. Something don happen. They say small pikin rush, you no reach him hand. You go say wetin I wan use am take do. Man wey e no love you, when you know say any fuck up, you know say e no love you. Any fuck up you can set, you go carry you come out. You go call you mama, mama, mama. Me na go mono me nwa no bege ni na kwenye. Mama u me nwa, me me we me nwa. Me na go me nwa bia e. Me na go na because no be me born, na me born o me nwa. Me na go me nwa. Ina kwenye me pa ngeri yo shake kwenye. Ay, she, mama me that when my babe, mama. For ma put you, how many your toto go fit speak for you for ma to make you in mama? Pop carry you to public. Mama do me o. Na only na today you know they follow woman before. E kale lo kwa, wana mi go go mo ya luka. Mana mi go mo ya luka. Orien yon. We no orien mu khian. Correct toto when it's sweet. Before ma carry me go public, you no know. Iye regret. O wi pa yege mo me na latin. Oh, come. O wi yege mo me na latin. Oh, come. We say my love. Actually for you. Actually, actually, me ya go when I say we. No wahala. You are still a boss, you know. I see you are still a boss. That's why I say I grow past you. You are still a boss. That's why I say now you carry me come out. Hey. Oh, come here. Listen, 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 listen. Listen. Okay, bros. But later we have 419. I contact her, make she do promo for me. Okay. Because we get show last month. Okay. So as I contact her, I come tell her say, see wetin I want. 419. Advert. We want make you dey help us dey post this show, dey post am steady. How much e go cost you? Vera come say na 200 euro na I go pay. So now I come tell her say 200 euro is too big. Hold on. How much? Hello. You dey call am when you say Vera talk show. Oh, you for not give her 50 euro. Even yeah, my sister. Even yeah, 50K. Tell better Sarah no, kwe wa lagba koyo. Na 50,000 first Sarah go give her. Okay, bros. So I come contact, I contact Vera Talk Show. Exactly. This Vera Talk program. So I contact her. Say make she run advert for us, promo for this show. Make she help us dey post this show for her page. If she still dey live video, make she dey talk about the show for the live video, so people go know about this show. I ask her how much e go cost. She tell me say na 200 euro na she dey charge. Say she dey do her work very well. Me go confirm. Now I come tell her say 200 euro too much for me. Make she abeg reduce money. He say okay, how much I go pay? I first price her 50 euro. He say no, 50 euro too small for her page. He come say okay, let me give her 100 euro. Make she help me run am. Say she wan just help me for that 100 euro. I no come follow her price anything again. Now I tell her say okay, make she do am for me for 100 euro. And our agreement be say she go post am steady. If she come say if no be say she no fit dey post am every day, but she go dey post am like two times or three times in a week. You hear am? Till the show. Because I give her this job on the first week of August. Olóṣì. Last month. Ojobo Shego. On the 4th of August for here. Eh, they say na lie, they lie. Nobody, I'll prove am later. First week of August, that's Later, I go post am. Now I give her the job. So I paid her, I give her the job on the 1st of August. So you don see the video, okay. So as me with her come talk everything, I come transfer the money that very minute. I transfer the money, put for her account. Even send her screenshot. Thank you, Tina, for the star. May your pocket never know sorrow. So the next day, being on the 2nd of August, that's the next day, she come post the show. Yeah. When she post am, she come only post the flyer of the show. Now I come ask her because I sent her the flyer with a video. Only share this video now. Every video no go viral. Let this video go viral. Abi na only Keo family video go dey share. Share am. Only. Oshi. Policy of whatever. Say because of Facebook policy. Now, because your page is already monetized. So if you want post this kind thing, you just need to write, "I have no copyright to this music." You know, he say no, you no fit post am because of policy. Una hear? I come say okay, but they talk am for your live video, which she agree. Ole. Our agreement be say Vera Talk Show go dey post this advert for her page three times or three to four times in a week. No be say na just once. Okay. No be say na Ah, Maggie, thank you for this time. Your pocket never know sorrow. Thank you. I appreciate. Thank you. Of August. She no come post anything again on her page. She no even dey talk about the thing on her page. E leave job wey dey give her make you do. You no come dey talk am. So, and another thing wey Focus on Keo family updates. You suppose wan chop that money. Eh. But as I pay Vera, as I pay her money to post that show, 2 days after, she come call me. Okay. He call me. I go, una when you dey talk say, una when you dey talk, when you dey leave am for comment, I don delete una message anyway. Say na lie. Eh? Una no worry, I'll prove una later. Want make that post go viral. Whether me want make the thing go viral well well, make people know about the show well well. Now I come say yes. And how e want take get go viral? He say his husband get idea. No be her husband. So I come say wetin be that? Now I give your husband phone. No be her husband. Husband come say if me really want me go viral, I really need to put money. She even tell me say your husband, I no know say your husband still dey do show promoter. He say your husband get your own. Which husband? So me husband wey no dey bring come out of social media. For help me. Oh, who give me star? Thank you, Sylvia, for the star. May your pocket never know sorrow. May your children be a star and a star. Gracias. Ole! Wait first. Vera, wait first. Vera, wait first, wait first. The girls, baby papa. Tomorrow, no, na come here as gbas gbas wey husband take dey. When Burna Boy come Germany, they say make we go bring man. Na I help the people wey carry Burna Boy come, wey make people come out well well for Burna Boy. So na husband do the promotion for the Burna Boy. Hey guys, that is a lie. That is a lie. Can I prophesy? Listen, listen. Yeah. Sorry, you see that Vera boyfriend? Vera boyfriend. Na me make them know Vera boyfriend. You are right. Na me saga Vera boyfriend. You are right. Share this video. You know say because say you know the live video, you no too know who know Benjamin. The music wey you sing, how many people don watch am since? Na 300 people. Na only you wan watch am. 300 view. Yes. 2 years ago. Yes. That 300. Na only you wan watch am. Yes. You are right. You are right. He tell you say your husband na musician. He say your husband still dey get, your husband get your own page. Na lie. Na e no get page. Na yeye Esama. Yes. Yeye Esama. You are right. Burna Boy take come Germany when he take do advert for Burna Boy. In fact, right on, right on, right on. Hey! Right on, right on. People can lie. Na e no get page o. E no get page, na e be. He say like husband do advert. No be husband, point of correction, Lare, this caller. No let me curse you. He's not a husband. Senior Masho Imbe. No be me talk. Masho Imbe or Pop Baby Papa. Masho Imbe. Me no know say na Masho Imbe na him get. He come dey talk to me say, eh, I toto focus on muscle when me take go viral, my toto. No be your toto. You come dey talk to me. So, Na ma show him be uwe wa ni. Uwe o ga gbelu wa. Uwe mi nu wa ya so jo ga gbelu wa o. Na me to to go pa una. Wa to tell me. Because wetin Wa to tell me o. How I wan take run our own for us. Because say okay, if I really want make the thing sell well well, say I need to spend money o. Say na I need to spend money. Whether me ready to spend money, I come say how much. They come say make me pay the 800 euro. Oh, say if I pay 800 euro, they go dey do promo. They go dey promote am for Facebook. He say make you pay how much? Go buy am well well. That something I say, I no get that kind of money for 800 euro. I no get that kind of money to spend. He just tell her husband, honey, leave her. She no get money to spend. Leave her. Ma run am like that anyhow for her like that. If they just cut call. And ever since that call, I come notice say e come change. That post, e no gree post that post again. I come later, 2 weeks after I give her the money, I come write, I say, madam, you know when you say they run our, Hold on, hold on. Hey! Hold on, hold on first. You know wetin they call the husband? Wey say na husband so. Okay. You know wetin they call am? Senior Ibe. The husband, then they call, then they call Masho Ibe. Masho Ibe. Masho Ibe. Masho Ibe. Make you pay 800 naira, dollar, be euro. Which one? 800 euro, 800. My people, una don see where Ibe dey demand money. Ibe go dey demand, una no hear you that man. How e take ask you this caller? You need to come to demonstrate how e take ask you whether na 800 euro, 800 euro, 800 euro, or euro, euro, or na 800 euro. Which language among this one wey me talk? Devil no yata. Which language? Hapa. Wait o. Somebody una go dey talk to people for this social media. Oh, ro, ro, una father. Well, if you just bend mask, they say, hey, hey, hey. Why una no end the call? Why una no end the call? What's the woman of fear? Why you go for that? Later una come dey cry. Imagine person when you know they talk well. All they know where go where they asa. Thank God say you know you pay. Na that one 1 year. You pay wasa. You pay. Now I won't know. Take to wasa. Because if you go ma go pay mark, hey, you go go, you really pay give her money where you don't understand what it whether na 800 euro. Maybe you no reach 800 euro. You know say if him bed dey talk. As you hear hey hey, you go your turn to 800. This caller, I not trust you. Because I not believe say Benjamin go fit pronounce 800 euro. Eti. As this girl you hear hey hey hey, as this girl dey lie. I believe a girl almost you know. You are a liar. You are a liar because senior Ibe wey me know. He cannot talk 800 euro because of my there. He never count am. Now, hey, hey, hey. You know if Ibe won't talk, hey, hey, hey. This girl, she turn out to 800 euro again on tunnel. This girl a liar. There is no way Benjamin ni me. Oh, come on, don't make me laugh. Oh, why you make gear? There is no way Benjamin go fit take pronounce hey hey 800 euro, 800 euro. Now this girl dey lie. Now that hey hey, now she turn to wait. People in Proud Mom vlog come on show Proud Mom come here. Me I use this phone. This girl people dey lie sha. Some people are born to be international liar. This girl na Vera fans. This girl na Vera fans. You are a liar. Yes, you are a nothing but a liar. Again, not so ogegbe. This girl is a liar. This girl is a liar. There is no way. Now Vera send her. Go on by me go tell okay. May they say no be. May they change the husband name from Ipe. Maybe they say they talk well. Okay, no, Ipe no. Senior Ipe. Senior Ipe no. Why fear what ye any any oh. Senior Ipe. Please share this video with love. Senior Ipe. Hey, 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 hey. They want change the name overnight. Ibe Gwanse. Ibe no dey talk well. Ibe no dey talk well because I believe there is no way Benjamin go take pronounce 800 euro royal tie. How you want to talk am? How you want to talk am? Hey, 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 God. This girl na Vera fans. Dem dey do everything for people to believe say Benjamin na human being. Yala, the guy, Hakure. For una mind, they go say, "Go call Enoge." From Enoge start, if Enoge publish, they go say, "Benjamin don dey sabi talk." Ekwan. Bata. Na hey, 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 hey. Ibe gwase, eba pronounce, Vera, you are a liar. You are nothing but a liar. You cannot change Benjamin name from Ibe to normal person. Awa, as far I'm concerned, Esunu, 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 when it's her, you dey hear me? You no work. Ibe cannot pronounce 800 euro because how Ibe want to talk? Hey, 100, away. Idiot, mumu, carry that your boring and stupid talk go. Who you dey talk to? Hemo na the cause dem there. Now then, for their mind, I wan come spoil their mind, their markets. For their mind, I wan spoil their plan. Yeah, I'm well, yeah, Benjamin remain Ibeshe. Ibeshe. Una no go fit from Enoge platform change him name. Awa. Bye, bye, bye. Ibeshe le eno. Ibeshe. Enoge no understand una plan. Everything ever take dey waka. This caller, now this only year I have for talk say you lie. Na arrange. But for the 419 side, you are right. A 419, a Veraki. But for the Ibe side, when they say you go out down, may you take straight deceive people, may they say Benjamin and you might be. Oh my God. Now, hey, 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 full at 40 or so. Yeah, you know. They say me I go bring my husband. No worry, I go bring my husband. I'll fair ask una whether na husband Benjamin be or not. Ibeshe, Ibeshe no. Na the 419, only the 419. Na there the girl for right. For the other side, in Beno. Awa, you na dey mad. Ready preparing. Una dey mad. They go say if you just go with the 419 alone, they go say na lie. Na lie, oh, Ibe. But, hey, hey. The girl, your turn out to 800 euro. 800. 800. 800. 800. Okay, no. 800. Now, hey, hey, the girl turn to 800. Hey, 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 hey. Where my phone? Ah, Benjamin, we buy here. Benjamin, you say me I go bring my husband. No worry now. I'll bring am with your voice record. We take dey do. We take dey plastalize beat Vera. Connected. Where I go, when I want to friend, do like say now, una dey live. Okay, how much I go pay? Una dey live correct life. He say let me pay him husband, make the thing go viral. Say when Burna Boy come Germany, na him husband, na him help the people. Na eight, yes. Burna Boy come, wey make people come Na out. Eight. Na this girl turn to 800. I don't worry, I don't worry, 800. You dey craze. No vex. Now you tell, he say na eight. This girl give her 800. For what Benjamin want to pronounce 800? It take time now. How can him be chele pronounce hey, hey, on, on, and no? He no work. Well, well for Burna Boy. So na husband do the promotion for the Burna Boy. Hold on. So now I come say, okay, Hold on, hold on, hold on first. People dey lie, sha. People dey lie. Why Benjamin dey carry grace when it belongs to Enoge? How you go come and say you wey word nene gbawunu, eh? We are worry yeru danu rieju huni. I come buy one cap. Come sew one nonsense. Ya ya gwaleru. I'll go buy cap. Come dey put for head. I get one native. Here is my native. Who zua? Dey mad. Where that my native I get? I worry you hune. Now you won't come dey come. How you want which mouth you take promote Bama boy? Which mouth? When una promote am? How you don promote yourself? Now you leave, you say you be musician. You no fit promote yourself. Now you enter saga. Now you are now in saga. From musician to saga. Who was Zua? How dare you? Why una dey put yourself for position wey una no reach? Listen. Sorry, you see that Vera boyfriend? Listen. Vera boyfriend. Na me make dem know Vera boyfriend. You are right. Na me saga Vera boyfriend. You come come out. You know say because say you no dey live video, you no too know who know Benjamin. Nobody. The music wey he sing, how many people don watch am since? Error. 300 view. You are right. Years ago. Okay. That 300, na only one watch am 300 times. Imagine, oh, person wey he carry from music, he enter Eke music, he now gbe Benjamin. Eke music, he now gbe from music, he enter saga. They go see tomorrow. They won't compare themselves with my Toto. My Toto carry grace. From music to saga. Tell me say na better, e get future. E get future. He sing music, only he watch am 300 times. Only he watch am 300 times. How he get we go, no go, he no get voice. Stop as they talk like who, frog wey dey press his neck. Which voice you want to play music? Oh well, no need to waste time. Me, I enter saga. Oh yeah, like saga. He enter saga. Imagine how many musicians una don see when they sing, when he go from music to saga. Any musician when he enter, when he from music to saga, is that one a musician? Is that one a musician? No. He sing, only he watch am 301 years. He sing and say, ha, this my bulldog. Omwigolawa. Money dey come, go say, na me dey waste time, come dey compose, dey crack my useless voice. Wetin I go do? Me, I just suffer, dey join am, dey craze. Now they are to enter craze. If the man dey morning duty, the woman go dey evening duty. Eriya ya here. If the man dey morning, there be three. Three for one family. Morning duty. One for inside, he never born. That one, two every hour, 24 hours he want no. He may dey school. She no get what she dey cook for. He may dey school only 24 hours or one from one page to another. E no get we. Hey, three lizards. Where we are biofen. Born rats. May we see the one where you born. Prove to us say you not be man where they say you look like. Yes. Where we biofen, biologbo. Bio monoro. May you born the person when he fine. May you prove to where we bio where. Yes, and leave who born three lizards. We agree. We accept our lizard the way it be. We accept our thing the way it be. We accept the one we born for different men the way we be. The way it be. You prove to the world the only woman when it gets 10 abortion for 10 different men. 10 abortion for 10 different men. Not be ojuju be that. They among the 10 men when you do abortion for, no one carry you enter house. Tell me say na Toto when he carry grace. Now you get. We agree say we no get character. Now we take end up being a single mom. Which we agree. Yes, imakweyo. My money, money me magba ero. But at least, my pia yagmo. Ọmọ igi ogbe, ọmọ owa. Ọmọ ve mọmọ. Ikpia. Ọmọ ikpia, ọkagbe. Ọkagbe bia mami ewu. Amamie awu ime bie. Sarah, come and prove to us say you can produce. Prove to us say you can produce. Who be blessing? Me no le hair. No what I beg if you comment again. Put red dead me I take block am. You understand me? Because I'm in spirit. You cannot distract me because now they send that. Oh, when you comment, you are deceiving me. Okay, no. We move. Okay, we move. Na Sarah, uwe no taba no, you know. Toto we ni taba. Toto ne public toto abibi ni medekba. Abibi ni medekba na she. Abi Bini, the useless among the Bini. Now those ones they bring disgrace to Bini. Having a more of Shesheke. Now what bear you are one of Shesheke, idiots. Come and listen how your sister take go do 419. Listen how your sister take frog. You want whether na fraud, say frog here, anyone. Idiot, you are here, but no magbaya buwa. Why soon go the never wa? Why move you? Why move the yeti? I wa here moi. Wa heru moi no keti dey yet. Show your husband. I get one record. I no forward am to this phone. If not, I for plan for una. Where man wey dem dey call husband dey press dem for where small pikin dey. Igwezi papa no where go. I pity una children future because e go learn as dem take dey beat husband and papa take dey beat. Una be careful, una dey watch all those children. Na make una go bring dem come out. Make people wey get female know them because dem no go happy if their children go end up with pikin wey Ibeshele brought up. It's a taboo. Yes. Make dem no go because they don learn how to beat man pikin, man person. Our pikin, we no stay husband as no mean say our pikin no go go still fall victim for irresponsible parents pikin wey dem brought up o. You understand? Our children go marry, here one marry, here wey abroad we pass. Wetin we go through, our children no go, e no go go am through. So Vera, bring out your children. We need to know those children. Where dem for dey, where papa and mama for dey beat pikin? Where Igbe, where Igbe na the kini biekaje? Justice, justice, justice. Agba beg you wa wa shesheke. Bastard, bastard, bastard. And if you need free wifi to, yes, if you need free wifi, inbox us, we get am. Okay, free wifi, free toto, free toto. Gian, Egbetan. Now this one dey insult me. He tell you say your husband na musician. See who dey insult me, dey insult my family. Well, go see who dey insult my pikin. See who dey talk. Awe Egbetan. Idiots. Nenetiti. Idiots. Miete. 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 Idiots. Bastard. He say your husband na still dey get, your husband get your own page. Your husband na Tom James. Tom James wey no dey see. Na yeye Sama. You are right. Yeye Sama. You are right. Burna Boy take come Germany when he take do advert for Burna Boy. In fact, right on, right on, right on, right on, right on. Hey, hey. Una never see. Why become? So he say like husband do advert. Na lie. Now I come say, okay, bros, wetin I go do? How I wan take run our own for us? He come say, okay, if I really want make the thing sell well well, say I need to spend money o. Say na I need to spend money. Whether me ready to spend money? I come say how much? They come say make me pay the 800 euro. Say if I pay 800 euro, they go dey do promo. They go dey promote am for Facebook. He say make you pay how much? 800 euro. Go viral well well. Now I come tell am say I no get that kind of money for 800. Benjamin no dey work again. Morning duty and evening duty. Ihe winner. Ihe winner. Oh. If I no get that kind money to spend, he just tell her husband, honey, leave her, she no get money to spend. Leave her, ma run her like that anyhow for her like that. If they just cut call. And ever since that call, I come notice say he come change that post. He no gree post that post again. I come later 2 weeks after I give her the money, I had the whole charge. I come write her say, madam, you know when you say they run our advert for Hold on, hold on first. You know wetin they call the husband? Wetin na husband so? You know wetin they call am? I don't know husband. I don't even The know. husband. Masho Ibe. Na they call Masho Ibe. Masho Ibe. Masho Ibe. Ah. What? Masho Ibe. Pay 800 naira, abi dollar, abi Naira no, this girl na for come. Na here. Na this guy dey vex put. This girl na lie, you lie here. Who told him, ah? Na here I dey vex for. You lie here. How can Ibe see Masho Ibe Shele pronounce 800 euro? Boy, ya time. 8 euro, 8 of CFA, 8 this thing. How you? Na Vera send this girl come. Iye ta. Na Vera send this girl come away. Since they call my husband Ibe Shele. Make the ba say e don dey normal with the medicine wey e dey take. Go tell Noge talk am, Pradmo go carry. From there, e go publish, ah, guy, wey e don dey okay. Na lie. E no dey okay. Oma dey okay o. You lie. Who told you? Na senior Ibe, Masho Ibe, na there e belong, Evano. You cannot whine me o. Who said he whine me? Akwa! Vera, you are a liar. You are a liar. Na only Enoge no fit defend there o. Ose Enoge amu ere mi ati ai. Who gbe o a? Who wa gbe o a? Enoge amu ere me ga ti ai. You see, feel me? You dey feel me? Enoge no understand them because he was in spirit. He was in spirit. You no understand them. Abeg, una give me thumbs up before my puppies come. Una dey feel me? Utoge. It's a hero. He remain Masho Imbe. For if they say, before he mad, if they call my husband Masho Imbe. How can a Masho Imbe pronounce, can say make person pay 800 euro? That means my husband no be Imbe. Na lie, no be 800 euro he talk. 800 euro ta o. No be 800 euro he talk o. Na 8 euro. Hey, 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 hey. He remain name. He remain name. Abo le buruku. Oh le buruku. Oh le buruku. Oh le buruku. Oh le buruku. Ole. For your mind, you won't want me. You won't want me. Me wey you know una finish, say una be ole. Swa. Listen now. Hey, who say make I blow this boy? Who say make I blow am? Now there you for fuck up. Can I prophesy? How you take? I no blame these pistols. He blame me. You fuck up. You know say person na him bear. You go, you employ am, you blow am. Now he don get page now. He go dey use him bear mask, say dey 419. Bear, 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 bear. Family. And my speaker, may I drop am? My people, good evening, oh. Hey. Girl family, girl family. Merciful. We already the pikin wey you no get, now you dey cry. You no see this thing before. If not be you give her that opportunity, that will know in. And okay, why you teach her to go direct camera? Now make am this boy. Since you drop am, you never use laptop. I know laptop, how am I? Since I no get leave am, say person when he teach work, come dey overthrow am, come dey sam, come dey come live without the permission. Where he live and I dey, he never enter laptop. Go operate. Go operate. You no fit. Ti, yeah, yeah. Na lie. Na lie. I no blame another person o. Person dey say, I say na him beshele. He bulldog, he dey hide am. So, he bulldog dey hide am. Now you go wake am, una hard hearing. Say, no matter what, man na man, na your Asian brother. Because say your mama na Asian. Una ya hard hearing, you cannot let Asian. I no blame another person. Na you I blame. Sometimes, no brother for business. If you say when you teach your brother work, dog, if they don't sabi, they no remember where rain forbid them wear sun for Sunday. And now this boy, 'cause they use it, they shine. He come, they use it, they shine. You dey feel me? You dey feel me? 'Cause they use it shine. Next time, you see me now, Frank bring me come out. Who I take do introduction? No be. Now here I take do introduction. Now here I take do introduction. Just so, yeah, introduction. Area share. All those also you say me you help sometimes now they'll come. Eh? You love me. I love you too, okay? Yeah. Okay, go to your room. Hey. Yes, yes. This boy is saying, guess, since he come meet me, saying love me. Now left, now left with they won't watch TV. One close that. No, when I'm finished, you just finish eating rice, okay? Close the door. You understand me? No gay. Now you are blame. No be this in Beshele o. In Beshele. Blow am o. Na me disgrace am last year. When make am come go viral, so, where God? No be everybody that dey blow. At all, you know what I'm saying. Baba, na everybody dey blow. Oya, go on. Oh. So after that encounter wey we talk, he no come dey post the flyer again. As he just post am on the 2nd of August, na Ah, him post. No be everybody that dey blow. Vera no say no dey collect money. Even talk. At all. Vera don talk am for this live video say he no dey collect money from anybody o. Yes. He dey do him thing dey go. Hey, share this video. 419 na so dem be. Make dem no suspect am. Right on. Oh. He no gree post our flyer again. Now I come go write am. I say, "Madam, my people no dey happy the way wey you take dey run our advert for us. Me and you talk business. You tell me say you go dey run am three times in a week. Say you no fit dey post am every day, every day. Make you say you run, you get other things wey you dey do for the page. You no fit dey post am every day, every day." Now I come say, "Okay, three times in a week dey okay for us." Why you come know the three times in a week, you no come dey post am at all? in the live video. She just, because she no dey, I don't know whether she sabi write. Maybe she no dey sabi type. She just call me. She start to dey shout. She say, whether he want make e dey post only the details for him page. He get other things to dey post, so he go post am later. He shout me, I go say no problem. But I just post am. He say he go post am. Then I stay, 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 stay. He no post that thing again for him page again. He no post am. Ole! The show come remain 1 week to go. Ole! I come write am. I come write say, madam o, you post our this thing for your page. Our show remain 1 week to go. Then I no post anything. Now on the 25th, show be 27. On the 25th, now I come go carry am, come go post for him page. Which no be our agreement. I come write am because she first talk for her this thing, if he post one time or two times for his page, say na 50 euro he go charge me. Now I come go write am say, madam, since na only two times you don post, one time, but na one time I go come and you no do anything for us. Just refund me the balance. Take your money, refund me the balance. I cannot throw away the money just like that. E better make I carry that money dash people wey need money for outside than to give you that money because you no appreciate am. Even if you say whether e dey charge people, you say people dey bring 1,000, people dey come for like for advert. Person don carry advert of 1,000 euro come, and as you don hear say the thing dey come from you, e reject am, e reject the advert. Then Sila! To know say Vera na liar. He say person wan give am 1,000 euro advert. As he don hear say the thing dey come from Enogie, na he reject am. EJ, EJ. The same way when he dey talk say person wan pay am money to not to saga KO family. I don faint. I don kukuma faint. I don kukuma faint. I don kukuma faint. Abeg, una give me thumbs up. Give me thumbs up. Give me thumbs up. EJ o. See Aduro. See Aduro again. How Aduro gbe? This girl suppose dey write story for person. This saga no be your calling. Na Aduro you suppose dey write. This girl dey lie. Vera dey lie. Person, you fit collect 100 euro for 419. Even though na your enemy, they give you 1,000 euro, you go reject am. Una don hear that kind thing. Please share this video. Here, person wey fit collect 100 euro for advert, they wan give am 1,000 euro. As he hear say na Enogie side the person for dey come, na he reject am. Why Vera dey lie? They can lie with sister. If una go there, useless sister wey dey chook am for kpekus, wey dey insult children, eh? For the poor, wey dey put am for toto, abibini make dem kpa, abibini make dem kpa, eh? Una go where for the saga person, everything wey dem dey talk for their page na lie. Una dey feel me? Una dey feel me? Everything wey dem dey talk for their page na lie. Who fit collect 100 euro for that poor advert wey you no do? Now you go, even though na your enemy, your money na your money. For me now, I go hear say person wey dey close to Vera wan pay me 1,000 euro for advert. I no do because of that those bulldog. When e be say don collect money from my hand to my toto wey e no concern am, I no collect. What are you talking about? Na me wey pay am 100 euro. Hold on first. Come come dey. Hold on first. Wait first. Wait first. Wait first. Wait, listen. Wetin Vera say, na when the thing dey come from me, wait, talk again. He say person don give am advert. Person don tell am make he do advert of 1,000 euro for am. He go send me screenshot, everything. As he don hear say the advert dey come from me, no be you be Enogie bros. Yes. As he don hear say the advert dey come from Enogie, now he reject am. Say he dey reject advert wey be say na big big money. E come be my own. Now he no go. Now he no go. Now I come dey stress am because of 100 euro advert. Hey. Now I come tell am say 100 euro, or na you use your mouth. Na you use your mouth tell me say make me pay you 100 euro. If you know say the 100 euro too small for you, I no dey hungry. You go tell me say see amount wey you go charge. Na 200 you talk. Me and you go. Me and you go. How many people don share this my video? Egbe video no go viral. Make we take dey clear the air. To know say na liar, share this video for me. Wherever you are watching from, please share. Una go see people. This man, he know why he marry woman wey get five children o. This girl sabi business. Vera sabi business. I go use her do video. Abeg, once I drop this thing, I may I look how many minutes when I dey. 11 minutes. Now there, I go redo am. I go post am to defend KO family. Say, if you can lie against Enogie like this, who be KO family? Nobody, they no dey lie for their heads. Nobody. In with that, Abibini, they can do anything. Anybody when you go dey beg Abibini, may not saga me, na your good go buy you. Na your good go buy you. Why you mean any saga me? If they no saga me, I no go go viral. If they no saga me, nobody go know me. If they no saga me, how people want to follow me? If they no saga me, na once they go saga me, they go saga me two times. My family, ije me mafia where you are. We no thief. We no dey commit crime for our family. We no dey deny pikin for my family. We no dey nyapoto for my. Now let me one even different for my family. They are the rest. Any of my family when they come out say na they know me as me no know them. Make them drag their hearts. Make them drag their hearts. Yes. Abeg, if una wan contact my mama, make una go contact my mama. Make una go know whether I be useless pikin. I be action woman, but I be pikin when he come abroad. Na me be first come abroad for my mama children. Na me be grace when he carry grace for my mama children. So that kind thing, you go, you need to go viral. But now, I no dey send my mama money again because we plenty for abroad. I don work down. No be new thing wey una wan hear. Una dey feel me? No be new thing wey una wan hear. Una no, they no get wetin they wan talk about me. When e be say I come because say make they no come disgrace me o. Make they no come disgrace me, me I quiet o. Make they no come disgrace me, me I quiet. I no get, e no dey. E no dey, na make me egbeno ke egbeno dey. I no get wetin una get wetin una wan hear, una never hear. If una wan know how many wetin concern me, inbox me, I no get shame. I be shameless mom, AKA Egbe Egbe one, AKA baby get belle must stop. I no get shame. Okay? Follow that page. I no get wetin person wan talk unless say they wan go forge the way they forge for KO family. Another thing no dey. Okay? You know, wetin una never hear for my mouth. Wey una wan go watch, go pay, go listen to. Wetin una wan go pay, go listen to. Wetin una wan go pay, go listen to when e concern me, wey no get shame. Eh? Wetin una wan come beg people like that for? Make dem no saga me because my mama first thief, or my brother first bad person, or my papa na or ole, or my papa was a share worker before he kpai. I no get papa again. My papa was a learned person. I no get papa again. Person when he work for share worker, he get house for Warri, he get land for Etete, he get the most beautiful house in his time for Oronigbe. I born come grow. My papa dey drive before he kpai. He drive for Warri before he kpai. So wetin dem wan come talk about my papa? My papa na hardworking man. My papa na person wey dem want make e go viral. Bring my papa his story. Say if my papa, my family history wey you say una get, wa mo laja. Na my history, na me born before. Na only me one born before for the family. No one born before for my family. Even in Imule, mama gbetelegbe. Abi tore, era mi biro nigbe no go me. Wa la ho, wa inje me ye mi da wa do fa me wa. Nesu wa gbu wa. Wa ni threaten me we. Nesu wa una go talk. Who wa gbe o, wetin una wan keep? Wetin una wan hear, wey una never hear from my mouth? Wey una go pay money, pay money, go listen with one bastard. Or in the name of say, I want to explain how dear for proud mom. Abi na gbola when I enjoy when e be say my kpekus. And gbola when e no drop, e no dey. Or abi na boy when I, na among the boy when I gawk, when he wan cry to present her. Now I wan go listen to. Inbox me. I go, I no get shame. Even though my toto come out for live video, no shame. So I no get wetin I do right. I no come abroad, come mumu, come keep my money. I no know my life. I no get, I no know my left and right. I no get any people when they get reputation no come social media. I no get. So wetin una wan come talk, where people wan talk, ime, I be single mother. Born before, I born for Peter, I born for John, I born for Moses. Na me. You know dey. Now let me one year among my mama children. But I no dey thief the way my brothers thief my money. I no dey lie the way my brothers dey lie. I'm straightforward. Just that say, I know they, my mama children dey misbehave. Na me dey expose them. Na make me the bad head for the family. Una know say people wey dey always dey talk truth, they are always the bad head for family. I dey lie? Una no dey inside. Why e be say na who dey talk truth now una dey talk say na him wan yeye for? How many family perfect? E dey? Error o, error, error, error. So ime mi ni mu le o, ime mi ni mu le, ma gbo ma wa te, ima mo yere. My baby papa, he don get RIP. Any other baby papa is a duplicate. He die, imo ti get to gbe. Imo ti get to ogbe. You know, see any other, any baby papa when he come and he say duplicate. I lie. So no, Timona no go waste una money. Money wey una wan give them. I beg, I get star. Mona use it, give me star. Me when they carry fatherless children, e better pass who they fight for their present of their children. Mona dey use that they give me star. Ni ya ko komo nenera. Widow. I no marry sha. I be widow, but I no marry. They no marry me. Just as say the reason why I mean, I me born first. If not, I for say me rest in hell. Na me born first. Na me born first. Yeah, go no rest in hell. Na me born first. But it was not useful when he did life. Am I useful war? It wasn't useful when he was alive. Okay? So I no get wetin they want talk. I no get. When I feel me, when I feel me, I no get person when you go saga me. I come dey sit down dey listen. Na family wey I no value. Abi na who? Na only my children I value for this life. They are my life, my treasure, my everything. Oh, oh, oh. And they give me joy. That the only thing when I value for this life be that. Sarah, you dey hear me? Sarah, no waste your money on me, 'cause I be exhibit. Ogun dey scatter una. Ogun Zahuwa. How una want now? Now Ogun when he do like this. I be now Ogun when he do like this. Now una want me is una. Good afternoon, Lucy. Ebo we, ebo yano. Eh? Who wa gbe o ah? Una dey mad? Ha. Oh, hey God. The life. Me and you, me and you. If na you use your mouth say me na 200 you dey charge. Me and you come bargain, you use your mouth say make me pay you 100 euro. That means na 100 euro you dey charge. So why you come dey tell me say me pay small money? But na wetin you say make me pay, na I pay. I didn't say you know say 100 euro too small for you. You go tell me say, "Madam, na 200 you go collect life." Then I go pay the 200, make you do my job the way wey you want to. But na you use your mouth say make me pay 100 euro. And our agreement be say you go dey post the show for your page 24/7 or three times in a week. You no come dey post am the way wey you suppose do am. You no do anything for us. So refund the money, refund me half of the money, take half. Now I tell her, e dey cost me, say e no get any money to refund. E no dey do this, e no dey do this. I say anyway, say I like problem, I wan give am problem, I wan give am problem. I say since na problem she dey find, she go say that money, she go refund me that money. She go refund that money. Make e give me the money. I go, since I don hear say e abandon e five children for Nigeria, they no dey eat. Make e give me that money, make I use am buy food for them. She dey craze. No, you are right. Give her money, because if you say make e leave am for you, make you take go take care of those children. Who dey care because of their papa wey you want make buy? This girl is rapping. Won't say no, may not, may you leave the money for the children. But if you leave am for you, you no tell, you no give them. You no give them. This girl, you are right. Collect the money. We need them. Okay, now, madam, before I record una today, you know say I record una today, but I never play that one. I just want me you first come talk first. Because when you call her today, she don't know say I dey on call with you. And she don't know say na that number you take call her. Assuming she know say me even dey on that call with you today, Vera for no enter that call. Eh? Record it there. Because I be Vera biggest enemy. So, when he send you account number, make you do money give am. Wetin dey Vera account number? Wetin be the real name of Vera? Wetin be Na Vera Jumbo na. Na Vera Jumbo. Vera Jumbo. Okay. You send that call for me today, abi? Yeah, I send you the detail, but the account number. I send you everything. Vera Jumbo. Hold on a minute. Because if you want send person money for you, na your real identity wey dey, your real name wey dey use, Na him dey stick this. Na her bag, na her bag she send to me. Vera no come know where water come follow pass garri. Eh. Before we come go record Vera today, Vera no come know again. That's why they tell her mother share this video because she dey underrate this girl. Single mother, oh yeah. E another one dey come tomorrow. E get one record wey person send for me today, wey dem take dey gbugbus, gbugbus Vera for the presence of the children. The children dey there. Ha! Some women sha, the way una desperate for men. And now una dey talk tell single mother. No man carry, you know better not to get man than for you to get man wey dey gbagbos you for the presence of your children. E no better. Live video now, I go post the real name online. Okay, this one na the name here. Transaction details. You see am? Wow, 1st of August, Vera Jumbo. Gege, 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 gege. I'm going to post this after then. I'm going to post this after then. See, my sister, you know say I fit tell you something since, but you come tell me say you no dey watch that video. So you are free. Vera no be better person wey suppose even sell your business or make e do promotion for you. Make I just dey tell you the truth. You hear am? I wish Vera even do that promotion for me. We need to let this thing go viral. People wey go dey fall victim for all those people hands. How ma go viral? Nobody. E go go viral. Na bad market o. You hear am? Nobody like Vera. I no know say na so she be. Na my friend. You know me, I no dey watch all the, na my friend come dey tell me, she even come dey quarrel. Be say I no see any person na. Say I be me sell am, she for no gree. Person wey never feed the children for house, na I wan carry money give. Na my friend come even dey tell me the woman. I no even know say na so she be. Okay. I no know say na so that woman be. This thing need to go viral for other people when you get people wey want to advert for them. I dey here. I be widow. When the baby papa kpai, when the pikin dey belle, una no see me. Una go dey give criminal, only liar, money. Only buruku 4100. When if you no bring money, Benjamin no tutufa get uwe, uwe na ya be mi se mi ro pa ireba. Ah, this girl fuck up. No, no, no problem. I need 200 share. Vera, your shame dey shame me, Vera Jumbo. Vera, why you no use Vera Benjamin for Europe? See your life. Eh. Vera Jumbo, the real name wey dey your document na Vera Jumbo. Uh-huh. Because of KO family, see your life. You see your life. Because of KO family, advert wey dem do for you, 100 euro, you say you no fit do. Vera, who are you wey dem wan use 800 euro? Dem be wan your job you. Na Cora. Benjamin. As you hear say Cora dey collect 1,000 plus. For your mess, Vera o. With your makeup alone, if person wan give you 500 euro, he will over discourage. They go discourage with your makeup. With that ring road. Ring road when you get your head. Ring road. When you get your head, anywhere. Okay? If you want to collect 1,000 euro, 800 euro for advert, go dey do flog, go dey do press up. Yahweh press up, no reduce. Yes. How una go be like frog? Una dey imitate people when it's straight like us. Gbẹ wa so. If they go dey give me 100 euro for advert, they go dey give you 100 euro and you go collect. How dare you? Who will hear? Who will hear? How those people no blame una o. Na una be una problem o. Hegbu wa wo me o. Who wa rua o a? Again, I need to saga you. You blind? You no see better people for this social media. Eh? You go see ghost. May you carry on. That one you not show. I mean, we should sure see go viral again. Okay, because you hear say na ghost. You fit see say e get spiritual way. When you go take do am for you, when you go take go viral. This girl, as you know what you dey do, not talk say you no know. Based on say you hear say you get what you take dey waka for your mind. No be even live video you want me for do am for you, because you know say people wey dey watch Vera na people wey you know well. Na dey watch them. Na spirit this girl, maybe Vera dey let them know for their group say they do spiritual. If you want to make it in life, na this girl take go for video. Although no wonder pastors dey use na do yeye. Iya ju wa we yeye. No wonder. Pastors dey use una take dey do yeye. Haba. No wonder dem dey use una do yeye. No anywhere una for hear miracle. Wa wa Adeleye trap. I tire for una o. His spirit world, na only herself e dey work for. Una know my way. So una when dey hear say miracle, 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 una wan go meet am because una your hear say na spirit. Because una hear say na ghost. Later, because e no come work as una plan am, una go come dey cry on social media. Mu wa. But e no popular. Since e no dey talk about me, e no dey see view again. You know how many view Benjamin dey see? Wey be say make you pay 100 and, sorry, 800 euro. You know how much? Ask me. You say, "Bros, how much view your husband dey see?" Hello, caller. Hello. Caller. Hello? Ask me, say, how much view Benjamin dey see? Ask me question. Ask me. How much view dey see? Me, I no even know who be the Benjamin sef. I no know who be the Benjamin. Who you no know? Here, who give 800 euro? If you too see, 71. 71 people na dey watch am. Sir, that one I fit too see. All the way, dem no dey meet. KO family. See, you don't know say I record una today. So, cut am, make I quick play that one. Yeah? Cut am, make I quick play the record. I dey gbé video yo. Me, I check how many minutes. Share this video, guys. Share, share, share. Before I will play the recording of Vera. You know wetin my wife come today? My wife say, "Honey, you be bad person." Wait, me, I'll look am. Listen, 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 you wan play am. Please share this video, share, share, share. Hello? Hello? Hello, good evening, madam. Good evening. Na the lady wey you do promo last. Abeg, una share. Hey, I no dey understand wetin dey sup for here. Una share the video now. Una no dey dey line wetin dey sup. Una share my video for me. Una share am. Una go invite all of the call. Vera don do person money. Iyala dey talk small small. Vera don do person money. Una dey hear? Vera dey talk about KO family, come forget say person give am business. You hear am? Make I put down my music, Joe. Oh, come here. Put am for us. We mute. We mute. Yeah. Share, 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 share. Oh, oh, come here. Oh, come here. Oh, shasha. Oh, le buruku. Yeah. You never get am, let me know. I share am for you. Toto, free wifi. Now you dey talk small small. Yes. Vera John Bull. That is the real name in our documents. Okay. Vera John Bull. Through that one now, it is easy for KO family too. You see your life. If you, because of me, you no rest for my matter, you go use it to carry my matter. Then I do you so, Vera. See, assuming if not be KO family, if I fit talk to this girl, but you don't know that the record now today now. You think you smart. Update, update, update there, I come hear yourself. Update. This one goes to Gbera. Baba ẹ làwọn ẹgbẹ́. Update igbe wa gbọ́. Who you hear me update? Hey. Where you hear me update? Where you hear me update? For sale, for sale. Share, share, share. More na share this video now. See, oh, just share. How many don even share me? I never, I never to share. Now I dey talk small small. I want make people know say Vera, e do person money. Okay. Please share this video. Can I prophesy? Can I prophesy? Do you know who are we talking about? FBI. Hey, hey. Share, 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 share the video. You dey, who dey, who dey? To help with me tonight. Okay. All right, guys. Let's go. Share this video, guys. I love you. Share. I love you. I love you. I love you. I love you. Share, share, share. Share, share, share. Oh God. Benjamin. Ó di bàbá àgbínẹ̀. Àgbínẹ̀ ni. Wait. Belgium, Oji Baba Agbine. Agbinene. Oji Ki Baba. Agbinene. Where? Man, you know, yeah, but Agbinene. Na Benjamin. Na them. Na Benjamin. Benjamin. Papa. Senior Imbe. Calm down. Yeah. Follow money, but you no dey follow certificate. Na ole buruku. Na them. Na them. Na them. Na them. Right on, right on, right on. Teach me how to fish. Yes, sir. Now you teach her how to fish. I want to be like you. Oh, brother. Three to two. Three women. For you. Three women. I wan give you better update. Wey go make you. Ah. To my dear. You dey hear am? Everybody fall. Come on, 1 million wey enter your account. You don go collect tax for village. You dey hear am? Millions. Yes, 100 euro, 100 euro, 100 euro, 100 euro, Millions, how far? 100 euro. No dey celebrate arrival o. You get why, get why, get why. Breaking news. Two rich boys are wanted. 100. I ask officer, wetin be their crime? Na 100 euro. Na who get money dey speak English for military checking point? 100 euro. If you no get money, even when you are right, 419. you go know your right. 419. Say na who get money be blood o. 419. Share the video. Ole buruku. 100 euro. 100 euro. Ole buruku. 419. They no reach at all. Come on, 1 million wey enter your account. You don go collect tax for village. Oh. Millions, millions, millions. You don go break one Bitcoin boy as you for club. Bella Shampoo. Na she dey come and say, "Who no proud mom address?" Come on, 1 million wey enter your account. You don go collect tax for village. Yeah. Jagoda millions, millions, millions. You don go break one Bitcoin boy. She dey thief 100, dey thief millions. She dey thief 100. 100. Millions, how far? 100. If you never arrive, you dey celebrate arrival. Ata. 100 euro, breaking news. 100 euro. Officer said the two boys buy drink wey pass two DPO total network. Yes, oh. Problem, problem, problem. Happy birthday to Ole buruku. Shut down, na boys dey video. 100 euro. He said, "Bouncer, tell that nigga make you no video my drink with Android phone o." That's disrespect. Yes. Wahala be like one bottle wey fit open Android shop. Happy birthday, MG. Happy birthday, 100 euro. Wey dey make you hot sweet smile like one of his baby giveaway. 419. All right, let's go now, guys. Oh yeah, yeah, yeah. Share the video. This is the only Who no proud mom address? Promise what to do this. Promise what to do that. Cute this girl. They even dey collect 800 euro from her. Eh. Person tell you make you help her do. She no know who she go meet. Say na abandon project. Woman wey fit abandon children. For Bola, even the 93. You. Say 93. And the painful part is not because social media. This one wey no get life again. Now he go on live video. All him puppies go dey call him. Dey talk nonsense. And una no go call him own advice and make he go take care of his children. Now wa bear you wa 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 mo. Wa so go dey never only 100 euro. Una make dey thief million. For AB show. Oh, yeah, now let's go. Una know say they do show last month for Stuttgart, na AB show now. You get show when you ask me, I'm here now. Share the video. Jaguda million. Una no dey share o. Hello? Hello? Hello, good evening, madam. Na lady wey you do promo last month for AB show. Why you comot your this, why you comot this thing? Na your number be this? Na my second line be this. My other phone get problem. So, soccer. I write you message since yesterday. I still write you today. You no respond. The message wey I write you say, since na only once you post my this thing, say be our agreement. Please refund me 50 euro. You say if you post once for your page, say na 50 euro, abi? You say na am once, I do wetin? Na once you post my work for your page, which I very, very confirm. You say if you post once for your page, say na 50 euro, abi? Abeg. Oga, you know say I post am for the 22nd. Which day you post am? You did not post our, you did not post my, na only once you post my job. And that is not our agreement. I no want problem. You want problem, like, the way you say dey talk, like, Shut up! Ojagboje. You don take person money. You are a bastard. Okugbaba, Benjamin, see your life. So now say, no wonder una collect money from Promise. No wonder una no wan rest for KO family. Una hear am? You see where thunder go begin dey zanzan. Una hear am? You see where, oh, this girl no see who I go give something. I go see saga you. Una hear am, and later they go say, I no dey count, I no dey do 419. Saga my mama sef, but na joke. I say my mama no know wetin be constitute nuisance. So why that I cannot saga? As we all big reach, me, Enogie, only me wey fit shout, people go, they go come here. You no see me, na now you come see me. If not because I dey vex from there, I no talk to you. No be lie o, this kind thing, una see better people, una no give them work. If you come set for una, una dey find person when you wan come do saga for una, una dey craze. Before me, this kind thing, if no be person when I dey vex for, you carry this kind matter come give me, you go pay me the same 100 euro. You dey feel me? This kind person, if no be person when I first get for mind, you go pay me 100 euro to do saga for you. I no just carry. After you pass me, you no give me work. E come over you. You come call me. No try am o. No try am. No try am. No bother o. Say you want, you pass me, go give person work. The person you come chop your money, you come meet me, I come talk for you for free. You no get what, Facebook. Cry come out, I be blogger, go help you blog am. Yes. I be blogger, go help you blog am. Say make me come come out for you. You no pay me put. When you pass me here, go give up another person work. You dey craze. No reason now. No, no try am. Okay? No try am. Since your face, your own face. 'Cause we, when e dey here, una dey call us say we no get shame with fake accounts. Now when we dey talk to who una like, now we dey do the right thing. So you no expect me, I come come out, come dey saga person for you for free. You dey hear me? You dey hear me? Unless say that person, I don get the matter for mind. Say I never get the person matter, you come say me, I come on camera, come saga for you for free. Say na you be, na you responsible. Na only me one not responsible. When I come carry camera, come dey saga for you for free. Una funny o, no be ojuju be that. How much star you don give me? How you take dey support the page? No be only because na only me one dey craze. You no dey craze. You are responsible. You are responsible. Na only the craze one go carry face camera. No reason now. Una go pass people for here. Una go get give. Yes, now una go give people work. After e don over una, una dey find one saga for una. Egbon mu wa. Why try o? Why try eh? Una no reason now. No just reason now. I no do am for free. 100K, the same money wey you pay to that person. The same money, yes now. The same money wey you pay to that person, now you give me. If you no pay, go give another crazy person, make go do am for you. Yes. Go give another person, make go do am for you. I no try am. So I just give the breaking news. 'Cause una pass person, una go give work to another person. If you go over, una, because una see am say, he with the person get kasala, una go dey call them. Una dey mad. Who does that? When una already know, say, be not be, before you give person work, eh? No, what I dey come for this corner. E dey know now. Special video I want to for you. I want saga, we correct saga. No bother. Our gbogbo ave saga. Be also una no pay. They don do am for now. Our saga we this corner. Una talk when they dey talk say Vera na coward. Una no mind. No be you so your supporter. No because say na your lover make you go meet am. Wait for me. Wait. This video, I'll do another video. Post right now. This yeye caller. Yeah, wa gbu ẹ no po. Na Vera supporter. As he come go am, now he come know say na him enemy. Yes, why when you give am that name, why you no cry come out, come give us the name wey they dey find Vera name ever since? Wait for me. See you guys on my next video. Now I want post, I want discuss one this girl. Yeah, wa gbu ẹ kwere kwere. Yeah, wa gbu ẹ kwere kwere. This your yeye music, I no promote am. 'Cause now those useless supporter wey dey support Vera. You are surprised this idiot don first come Vera platform. Cause Enoki, cause me, cause KO family. As you go over you now, you know you say, "Agboyagbe." Now you tell your body, eh? Eh? Now you come cry come out. Wait, Jacket Bumi Ade. Updates. I wan beat this girl. Yes, na bye bye for now. I wan flog am. Yeah, wa gbu e. I'll curse you. I'll put down a video. I'll cover una name for that video. Yeah, wa gbu e. I wan beat this idiot. I wan beat you. Correct beating. Please support me. Share that video. Correct beating. Yeah, wa gbu e. Correct one, oh. Correct one. Because no be today you know say Vera na idiot. No be now you wan complain. Na your lover before I say over you. Tiakene, share this video for me when I drop am. This call I wan beat you. I don fight for you finish. Now it's your turn to beat you. 'Cause una be evil. Evil now you be, be Vera. When dem dey find name ever since, why you no call say you get your name? Na now e come over you. Na now you come call me. Ah, wa beg you. Una think say na mugu we be. If we dey craze, una think say we no get sense. If we dey kolo, eh? Una think say we no get, we no dey reason. I no be Vera wey no dey do plus and minus. If Enoge no beat you for platform, 'cause after this kind person wa gbuwa. After una know say Enoge person dey insult person more pikin, una still go give am work. You are idiots. So, as I dey post that video, please support me, share am, make we beat this Vera supporter. Na Vera supporter, na all those one we dey find since. Na Vera supporter o. Na Vera supporter, I no dey talk wetin I no know, I know wetin I dey talk. My spirit just talk to me. Okay? My spirit move me, say na one of our supporter. As e come set, now you know say Enoge dey exist. Ah, wa gbu e kwere kwere. So share this video for me. That una think this I'll give una free popularity. No, now. As I wan post this video, I wan curse am, make I post and put the stupid album wey Vera help am take do. Put, I'll cover your useless name. That your useless face, I'll cover am. Yeah, wa gbu e kwere kwere. Okay? God bless you. Na lie. She say she no dey Facebook. Who tell una say no dey Facebook? Na lie. Part 2 is coming for this video. I wan post, I wan wear another shirt. Make una take know the difference. Make una no fit say na the same video. Wear another singlet. Singlet answer me, come here. Ah, wa beg you all, share, share, idiot. Please share that video for me. Bye bye for now.